Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO mengakui adanya penularan virus corona COVID-19 di udara. Para ahli menjelaskan ini terjadi karena percikan liur berukuran ekstra kecil bisa tidak langsung jatuh ke tanah, bertahan lama di udara sehingga berisiko terhirup orang lain. Terkait hal tersebut, yuk ketahui etika batuk dan bersin yang benar agar saling menjaga tidak menularkan penyakit kepada orang lain. Saksikan videonya ya. Yang pertama adalah selalu gunakan masker saat batuk dan bersin. Yang kedua, tutup mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Yang ketiga adalah tutup mulut dan hidung dengan tisu. Selanjutnya, jangan lupa membuangnya di tempat sampah jika selesai digunakan. Dan yang terakhir, cucilah tangan dengan sabun dan air mengalir.